Yinto ezawuthwani le yala manzi nale mvula ingapheliyo madoda. Yesifumanekile ingathi ndingulomfo nam ndineento ezininzi endibawuluzenza. Andiyazi uba zonke ezi zinto zizakwenzeka. Ndibala ngo-10 amatakane ngoba imisila yawo ngoku seyideki amadala. Ndibala nowa-10 amasende ayavela ngomakhulu. Elalini kuthe kwakukhwaza imvula ngamandla eBhayi ndaboma ndibaleke ndiye khona ngoba hlezi kanti kuyonakala. Nyhani kukhona umonakalo kodwa akasingomonakalo ongapha kuwa nje kwemithi okunye nokunye akuyongxaki. Uyabona-ke uthena nosusa imisila okungazi uba nagazi elithalalayo umhlaba uhlala xa usebenzise zizino. Ntona ingxaki iba khona uba ke kukhona into esisifo ekubizwa nge-tetanus okanye ezilalini ke badla ngokuthi ngumkhondo. Ikhona ezikhonkwaneni ezidala emhlabeni nasentweni ingena ngenxeba. Uyabona ke xa umsila ufakwe le rekeni amzuzu ungekawo umsila uba usifakanga kule rekeni izawungena phaa ke ngole tetanus. Ufika itakane liqine nkqi lingakwazi uphakama litheni liqine nemihlata litye liphele lisifa lingakwazi nokuphefumla. Bendizixele ndisaphuma elalini ukuba funeka ndikhangele indawo yokucheba mani ndingayi kulaa ntsunguzi ise-Central Insurance yakho yona ndawo leya mani. Khona ke into ezimbalwane ezifunayo intona ndiyifumenanga le bendiyifuna kodwa ke umzi nomzi nesilawu sawo nesi ke sisilawu salo mzi ndiyakuwo. Bhaqe indawo yocheba enzima kakhulu kwalapha kufuphi zathi ndiphume ejimini ngondichebe apha hlukene nezo nto zobheka ngapha eCentral ezintsunkuzini zedolophu. Hayi ngoku ndizawuchaba lapha 80 rand ufumana le khadi. Qha into endingayaziyo ke ngoyilenzo emagxeni uba kwenzeka ntoni kanye kanye. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Ingxaki iqale ngoba atyhoboze kodwa ke andisokolisa deza. Ube kaqina mani azawutyiwa ngelahla kungekudala. Wohlukile kumsila wenkabi nowethokazi. Iinkaba zikhwele ungawenza ke wona mdana ufihle iintsulane ezi ngoba ke ugqibeleni xa zingasusa umsila uba nazi ingxaki apha ehlotyeni ngoyena nobangela ziba nobumdaka neempukane. Lo msila unoboya eleka ikhulu iba noboya kakhulu ube nobumdaka kuvela impethu yenye ingxaki kwakuwe leyo. Uyabona ke owethokazi uqhawula phezulu uba kuvela iintsula ezi ubuya yala nto ithi yeyebhokhwe ivaswa imvula. Funeka zivele ezethokazi zivaswe imvula. Yabona uba unazosifake kuzawuba nayo ingxaki kakuhle. Ayabaleka amatapulana la uthi xa uvala kutake elinye libe linye. Ela likayiqondi bumkhwetha akayivala imilenze xelalo uyawumane ezithunwa kodwa kwawuthi kuphuma ilanga selinayo indlela yowulala. Ubukhuve xa uthiwa usengathi ulitekane legusha uyithinye uba lindifaka inyawo ebusweni. Hayi ndaboma ndizikhuphe kodwa ke xa unojonga ngathi alifika kodwa lifikile sifumene amantshontsho ayekagqithi mane ekhozini phe ngqushwa yamthizi. Stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.